Assalawma áleykum, talabalar! Segizinshi sanlı lekciyaǵa xosh kelipsizler. Tema: emenler, ǵozalar hám qayıńlar tuqımlasları. Reje boyınsha tuqımlaslardıń sistematikalıq quramı hám tuwısları, túrleri kórip shıǵıladı, biologik hám ekologik qásiyetleri, olardıń tarqalıw arealları aytıladı. Nomenklaturasın kóretin bolsaq, bul tuqımlaslardıń gamomelidler kishi klasına kiredi, yaǵnıy Gamelidae. Sonıń ishinen mine qayıń tárizliler qatarı Betulales, yaǵnıy russhası берёзовые. Sonnan qayıńlar tuqımlası, Betulaceae. Bul tuqımlasqa 150ge jaqın túr ósimlik kiredi, tiykarınan arqa yarım sharda keń tarqalǵan. Ǵárezsizlik mámleketler awqamında 64 túri, Orta Aziyada eki túri ushırasadı. Tiykarǵı túrlerinen meńli qayıń, Betula pendula, túkli qayıń, Betula pubescens, tas qayıń, Betula ermanii hám alqa tuwısı, alqa tuwısı Alnus, yaǵnıy qara qayıń dep aytıladı. Dúnya júzi boyınsha 30ǵa jaqın túri kiredi hám basqa tuwısları bar. Bul tuqımlasqa jáne sońǵı ádebiyatlar boyınsha bul eki tuwıs ta, grab tuwısı da, leshchina tuwısı da semeystvo retinde berilgen. Mısalı, «Практический курс высших растений» degen Sergeevskiydiń avtorlıǵındaǵı oqıw qollanbada bular semeystvo retinde berilgen. A kópshilik ádebiyatlarda bul usı qayıńlar tuqımlasınıń tuwısı retinde beriledi. Yaǵnıy grab tuwısına 20 túr, leshchina tuwısına 30 túrdey túr kiredi. Endi minekey alqa tuwısınıń túri minekey, bunıń japıraqları minekey domalaq formasında, nesi, top gúlleri mine sırǵa top gúlge toplanǵan. Bul jerde minekey gúllerdiń kórinisi kórilgen, minekey gúllerdiń kórinisi. Mına atalıqları, mına analıq shańı, mınaw miywe japıraǵınıń kesine kesindisi, mınaw, yaǵnıy miyweleri berilgen. Bul jerde minekey leshchina, bul mınaw leshchina, besinshi bılay, mınaw japıraǵı, shetleri tilkimlengen leshchina, mınaw atalıq gúli, mınaw analıq gúli, mınaw, yaǵnıy beryoza, qayıń, qayıń, yaǵnıy mına atalıq gúlleri hám analıq gúlleri bar. Bular endi kórip turǵanıńızday bir úyli ayırım jınıslı bolıp keledi. Gúlleri dichaziy top gúllerge toplanǵan. Atalıq hám analıq gúlleri úshten dichaziy, hár qaysısı úshten, hárinen dichaziy. Soń bular top gúllerge toplanǵan boladı. Miywesi ǵoza sıyaqlı, eki perde sıyaqlı ósimshesi menen qanatları bar, qanatları bar, qanatları bar. Bul qayıń, qayıń, yaǵnıy beryoza, берёзовый сок degen atı shıqqan, bularda shireli sok alınadı. Bul endi vitaminlerge, mineral zatlarǵa bay boladı. Hám qayıńnıń búrtikleri terletiwshi hám sidik bólip shıǵarıwshı zat retinde, shıpa retinde medicinada qollanıladı. Keyin mine bukgúlliler qatarı, bukgúlliler qatarı. Bul da, yaǵnıy, gamomelidler kishi klasına kiredi. Bir qatar, bul bir qatarǵa buklar, bunı buklardı emenler dep aytıladı. Tuqımlası Fagaceae. Bul tuqımlasqa 9ǵa shamalas tuwıs, 900dey túr. Aǵash hám yarım puta deneli wákilleri bar. Ortasha klimatlı jerlerde hám subtropikada tiykarǵı toǵay payda etiwshi ósimlikler bolıp esaplanadı. Japıraqları túsip qalatuǵın japıraq janları bar, retli jaylasqan, ápiwayı, pútin yamasa pár salalı japıraqlarǵa iye. Analıq gúliniń mına formulası. Analıq gúliniń formulası. Bul jerde altaw, mınaw atalıq gúliniń formulası, altı aǵzalı dep aytıladı, biraq mına úsh miywe japıraǵınan turǵan atalıqları segizden 12, onnan hám kóp boladı. Endi mine kórip turǵanıńızday, bul jerde minekey buk, Mına japıraqlar, mınadan mınaǵı buwıq. Buwıq, mine, mına buwıqlar. Mine, japıraǵı bir muzıkalıq ásbap liraǵa usap ketedi. Mına miywesi ǵozasha, bul óz aldına ne, mına, bul mına jaǵı bul beryoza, beryoza, jańa aytqanımızday beryoza. Mınaw atalıq gúlleri, mınaw analıq gúl toplamları, mınaw búrtikleri. Mınaw endi qádimgi emenlerdiń nesi. Ǵárezsiz Mámleketler Awqamında úsh túri bar, dúnya júzi boyınsha 10 túri bar bunıń. Bári bulardıń túrleri arqa yarım shardıń ortasha klimatlı jerlerinde tarqalǵan. Endi bular emen joqarı sapalı ósimlik bolıp esaplanadı. Bulardan Evropa bukı, Shıǵıs bukıdan kóp stroymateriallar ushın qollanıladı. Endi jáne basqa tuwıslarınan dub hám kashtan bolıp esaplanadı. Mına dubtıń japıraǵınıń hám miywesiniń kórinisi. Dubtı endi bilesizler, eń kachestvolı, yaǵnıy sapalı aǵash alınadı. Keyini mine ǵoza tárizliler tuqımlası, ǵozalar tuqımlası bolatuǵın bolsa, bul hám usı kishi klassqa kiredi, gamamelidler kishi klasına. Bir qatar, bir qatar. Yaǵnıy ǵozalar tuqımlası, Juglandaceae. Bul tuqımlasqa jeti tuwıs, 58 túrge shamalas túr kiredi. Ortasha klimatlı toǵaylarda keń tarqalǵan. Bunnan basqa Argentina hám Túslik Shıǵıs Aziyada ushırasadı. Atalıq gúlleri aktinomorflı, zigomorflı wákilleri de bar. Asimmetrikalıq, analıq ápiwayı eki miywe japıraǵınan payda bolǵan. Analıq qarjası kóriń. Mına gúl formulasına itibar berseńler, minekey, bul eki plyus tórt degeni gúl kese astı japıraqshası, qası japıraqshası ekew, keyninen gúl kese japıraǵı ekew birigip, túp beti birigip ketken boladı. Mına, bul jerde mına analıq gúlinde de hám atalıq gúlinde de sonday. Atalıq gúlinde atalıq sanları bes, tórt, segiz, 10, onnan hám kóp bolıwı múmkin. Analıǵı eki miywe japıraǵınan turadı. Endi tiykarǵı wákillerinen греческий орех dep aytamız, yańǵaq, yaǵnıy ǵoza, Juglans regia dep aytıladı. Bul aǵash deneli ósimlik, 10 metrge shekem ósetuǵın ósimlikler. Gúlleri ayırım jınıslı atalıq gúller, sırǵa top gúlge toplanǵan, sırǵa top gúllerge toplanǵan. Analıq gúlleri dara-dara yamasa eki-úshten toplanǵan. Aprel-may aylarında gúlleydi, miywesi sentyabrde pise baslaydı. Mına jerde, minekey, atalıq gúli, mına analıq gúli, mınaw miywesi, miywesi gúl kese japıraǵı birikken, bul jalǵan miyweni payda etedi, pisken waqıtlarında túsip qaladı. Mınaw miywesiniń kesesine kesilgen kórinisi. Mine, atalıq gúl, mına jerde, minekey, analıq gúller jaylasqan. Mine, bul házirgi waqıtta mádeniylestirilip egilmekte. Mádeniylestirilip egilmekte. Kóp, yaǵnıy ǵozazarlar payda etilmekte. Endi házir bul ǵozası, yaǵnıy mańızı júdá bahalı neden boladı. Endi bulardıń, bul tuwıstıń 20-dan aslam túri bar. Маньчжурский греческий орех degeni jabayı halında ushırasadı. Bular, mınalar házir mádeniylestirilgen, yaǵnıy taw janbawırlarında, adırlarda kóplep ushırasadı. Endi mına, mine, gúlleriniń dúzilisi, analıq gúli, mına atalıq gúliniń dúzilisi, hár qıylı nelerinde kórsetip qoyıptı, minekey. Mına qádimgi jańaǵı kórgen súwret, mına ne emes, minekey, ishinde. Mına mańızı, mańızı tiykarınan. Eń tiykarǵı bunıń japıraqları da bunıń paydalı nege kiredi.